yn hanes heddiw, fi'n meddwl. Helo, beth yw hwn? Slicky, ein llun cyntaf ni 'da Samson. Roedd yn y llyfr 'ma. Neis iawn. Pan o'n i'n grits ifanc. O, paid â sôn. Wyt ti'n gallu cofio pryd dynnon ni'r llun 'ma? Dim syniad. Tro cynta i ni gwrdd â Samson, rai blynyddoedd yn ôl bellach, ond rwy'n cofio'r achlysur yn iawn, fel petai'n ddoe. O, ie. Slicky, be gawn ni wneud? Pryd? Nawr! Be fuon ni'n neud ddoe, te? Dim byd. A'r diwrnod cynt? Dim byd. Bywyd gwag. Hoffwn i gael gwaith iawn, Slicky. Rhywbeth i ni fwrw'n pige iddo. Wel, Slack, mae'r hydref ar ei ffordd. Yna'r gaeaf. Ww, mae'n gwneud i fi grynu'n barod. Gobeithio adeiladwn ni well nyth na wnaethon ni llynedd. Ti'n iawn. Mae da fi! Beth nawr? Beth am adeiladu tŷ o goed, Slack? Ww, ie! Grêt! Gei di fod yn saer coed, a fi fydd y plymwr. Iawn! Bant â'r cart! Ah, wel, dyma ni. Ble ydyn ni? Dwi di blino'n lân. A fi, ar ôl yr holl fflio 'na. Am le hyfryd! Ynte! Lle gwych i godi gwersyll i ni. Ond mae codi gwersyll yn waith caled iawn iawn. Ylwch! Uh, 5:30, am wn i. Dwi'n gweld a'n llygad bach i rhywun yn codi tŷ coeden. Tŷ coeden? A dwi wedi cael syniad gwych! Caiff y ddau dwcan a godi'r tŷ i ni, gyda chydig bach bach o help, gynnon ni. Nawr te, lle mae'r morthwl 'na 'di mynd? O, diolch! Tro'r dŵr mlaen i fi, please, Slack. Diolch. Rhyfedd. Pwy oedd... Dos bosib. Wel, Slack, wedi cwpla... Yn tŷ bach ni. Mae'n dy wneud di'n falch i fod yn dwcan. Beth oedd hwnna? A gwynt siŵr o fod. Naci ddim, ni oedd 'na. Diolch o galon i chi am godi'r tŷ hyfryd 'ma i ni. Ein tŷ ni yw hwn! Nage ddim. Ni welodd y gynta. O, nage ddim! O, ie ddim. Rwan. Ta-ta! Ah, wel. Wn i ddim. Beth 'yn ni'n mynd i wneud nawr? Wn i ddim wir. Wel dyma fi'n dŵad gyfeillion diniwed i ofyn am gennad i werthu. Shwmae, bechgyn, Samson y falwen deithiol at eich gwasanaeth. Gyda llond cragen o bethau da i chi'ch dau. Pardwn? Dydd da, fechgyn! Samson y falwen deithiol. Ie, ie, fe glywson ni. Ond beth 'ych chi moyn? Gwerthu pethau i chi! O'r gore te! Tria! Wel, 'na chi dipyn o her! Beic wedi wneud i rai? Na. Sinc i'r gegin? Un 'da ni. Wel, o'dd un 'da ni. Grand piano bach? Na. Set o encyclopedia? Na. Stand hetiau a hetiau arni? Na. Os na rhywbeth licech chi brynu da fi? Na. Os nad oes 'da ti rhywbeth i gael gwared o haid o hwyaid gwyllt. Hwyaid gwyllt, wedoch chi? Adar mowr gwyn sy'n hedfan o gwmpas yn gwneud annibendod ym mhobman! Ie, dyna nhw'n gwmws! Wel, fechgyn, wedi teithio'r byd o Fôn i Fynwy ac wedi gweld cawlach yr hwyaid gwyllt 'ma. Maen nhw wedi dwyn ein tŷ ni. Anghofiwch e! Os 'di'r hwyed 'na, na fe. Bydd gofyn cael ditectif clyfar iawn i'w cael nhw mas. Wel, mae 'na un peth bach arall 'da fi. Beth yw e? Pecyn dysgu bod yn dditectif preifet. Na fe, Slack! Yr union beth! Dau dditectif! Jobyn go iawn! Ife? Ie, yndyfe? Dysgu bod yn dditectif, a chael gwared o'r hwyaid gwyllt unwaith ac am byth. Tere, Slack! Ond Slicky, sut... Wel... Pidwch poeni, mae'r union beth da fi fan hyn. Nawr, ble yn y byd mae e? Na chi, fechgyn! Ond shwt 'yn ni'n mynd i gael gwared o'r hwyed gwyllt gyda brwshys paent a rolyn o gynfas? Nawr te, fechgyn! Rhaid i chi feddwl fel ditectifs nawr, ond o's? Aha! Rwy newydd gael syniad gwych! Twll, twll, twll o le! Be wnawn ni rŵan, Gwacsan Goch? Wn i ddim. Be gawn ni whara nesa? Sut y gwn i? Dim ond y bos dwi. Twll, twll, twll! Mae o'n dwll o le. Dwi'n licio dipyn o antur. Twll, to... Welwch chi hwnna? Hwyaid bach a mawr! Mae o'n gastell! Mae'n balas! Mae'n anhygoel! Ddylwn ni fod fyna. Dyna'r tŷ Cwacsan Goch. Ond beth am y tŷ yma? O, dwi'm isio'r tŷ bach tila yma. Rown ni o nôl i'r Toucans. Dwi isio'r palas. Be ddigwyddodd? Be? Be? Mae fel bob buwch yma. Lle ydan ni? Dyma braf, lle bach cynnes a chlyd. Rhogan! Tric y ddau dwcan. Fyddai byth yn gallu dal fy mhig i fyny eto. Wedi neud e! Wedi neud e! Do, weithiodd fy nghynllun i'n dda iawn. Falch o gael helpu, fechgyn. Ond wir, mae well i fi fynd nawr. Mae taith hir o mlaen i cyn amser gwely, a mae 'da fi doreth o bethau i'w gwerthu. Samson, wyt ti'n hapus yn dy waith? Be, yn gwerthu o ddrws i ddrws, ti'n meddwl? Na, nid felly. Meddwl o'n i... wel... Os ydyn ni'n doi yn mynd i fod yn ddoi ditectif... Ti'n gweld, bydd angen rhywun arall arnon ni i'n helpu ni. Ac i gadw llygad ar y tŷ pan fyddwn ni mas yn gwitho. Dim problem. Fi yw'r falwen. Ddei di fyw 'ma? Mi fydd hi'n bleser. Rwy'n cofio'r cyfan nawr. Cofia, mae'r lluniau wedi gwella ers hynny. Drycha, ti'm yn meddwl? Un arall i'r oriel ddarluniau, bois? Yn gwmws.